kolonn la, to pans enn kolonn beton solid la. Non, vreman, non. Kapav, wi. Li tini. Wi. Wi, wi. Nou atann enn demi ankor, pankor 11 er. Wi. Parking difisil, non? Non, ena enn parking anba. Pa plas. Alor, Jean-Marc malad? Wi, wi, li pankor tro mal. Sa soz la, ha? Sa flou la. Ki ti gagn la. Lagrip. Zozi osi gagn sa. Enn zour ki lot. Wi, me la, te... Me enn zour selman, hein? Wi. Mo finn koumans met tou, mwa. Parski kan mo gagne, li inpe long. Kwa nou kapav large, non? Wi. Bizin ferm sa pou la, François. Bon, mersi pou zot prezans. Mo remersie bann dimoun ki pe swiv nou lor rezo sosio egalman. Bon, premie zafer, mo krwar zot tou bien okouran ki nou'nn reysi konklir enn akor istorik avek Rezistans ek Alternativ. Ti toultan nou swe, ki mwa, ki Paul, ki Richard osi, nou ti le sirtou rasanble bann zom ek fam de bonn volonte, parski ena enn irzans. Kouma plizier fwa mo dir, ena enn irzans. Nou bizin sov nou patri depi grif Pravind Jugnauth ek so bann akolit. Sinon, mafia pou kontrol nou pei. Nou pei pou vinn invivab si sa bann la retourn o pouvwar. Nou pou enn lanfer. Mo fer zot rapel mo premie rankont avek Rezistans Alternativ ti lari SSR, ex Desforges. E laba mo ti dir, apre nou rankont, ki zot sinserite e zot prinsip, li evidan, ou trouve sa. Zot bann dimoun genuine. E tou dimoun kone Rezistans ek Alternativ, sirtou Ashok Subron, so konba, zot konba pou travayer dan sekter agrikol, sirtou sekter sikriye, pou bann travayer lepor egalman e ayer. Tou dimoun konn zot konba. E osi, zot finn ena enn konba san relas pou ki bann Morisienn, bann Morisien pa oblize deklar zot kominote pou zot kandida dan nou pei. Zot finn mem al Privy Council dan sa kes la. E pa kout enn sou enn kas sa, Privy Council la. Donk, se enn konba, se poukwa nou kontan zot ar nou, parski se enn konba dan le sans de la rupture e pou lamodernite. Li enn nonsans kan ou pans bien. 56 an apre lindepandans, nou bizin sakenn deklar nou apartenans etnik. Sa osi, nou rekonet zis trwa kominote, indou, mizilman, sinwa, e si ou pa tom ladan, ou al tom dan katriem panie popilasion zeneral. Se poukwa nou salie sa, zot konba, e nou kontan ki zot ansam ar nou dan sa konba ki pou tir Pravind Jugnauth ek so bann akolit. Dayer, mo bizin dir ou, fer zot rapel, an 2014, avan eleksion 2014, Parti Travayis ek MMM ti amenn enn amannman konstitisionel pou ki pa bizin deklar ou kominote pou et kandida. Nou ti fer sa. Lerla, Rezistans Alternativ finn reysi align zot kandida an 2014. Me la, ou trouv, mo ti anvi dir sa, parski ou trouv diferans, gran diferans ant nou ek zot. An 2014, Rezistans Alternativ pa ti an lalians ek Parti Travayis ou MMM. Zot ti separe, zot pe met kandida kont nou. Me pa pou sa ki nou anpes zot et kandida e nou pa'nn fer enn amannman konstitisionel, zisteman pou zot kapav et kandida. Kandida kont nou la. Me an 2019, Pravind Jugnauth, li refiz kategorikman fer enn amannman konstitisionel. Li finn oule a tou pri, li, anpes Rezistans Alternativ partisip dan eleksion 2019. Ki zot pa partisipe dayer. Zot pa kapav. Se enn rekil extraordiner. Ou konn toultan tou dimoun dir zot tou parey. Pa parey sa, get bien la. Get diferans ant nou, adverser ki pou poz kandida kont nou, me nou fer sa amannman konstitisionel la pou zot kapav et kandida. La, avek MSM, pe rekile, lor tou fron pe rekile. La, enn gro lexanp dan enn vre demokrasi. An 2024, tou Morisien, tou Morisienn ti bizin kapav et kandida dan eleksion, pa ti bizin ena obstak divan zot. E apre, ou drwa de vot bizin respekte. Pa kapav sa fer reynion, sipa ki zistwar, lalis elektoral, amwin ki ou'nn desede oubien ou pa dan pei. Parski ou drwa de vot, se enn drwa sakre, garanti par Lakonstitision, hein. Pa kapav bon avini nek tir nom dimoun. E fode pa esey kokin ou vot la osi. Sa pli pir ankor. E seki kapav arive, parski ena bann dimoun, ou war sa bann dimoun la, ankor enn fwa, ena bann dimoun ki pe fer bann travay la, hein, nou kone nou, pa krwar pa kone. Kapav ler mo fer miting Triolet, mo amenn enn ti karne rouz ar mwa. Mo nom inpe non. Petet, mo pou gete bien. Parski, par exanp, la, get sa bann zafer zenn, inn dir anrezistre zot SIM card pou gagn internet gratis ant 18 ek 25 an. Ena enn plan par deryer sa, hein? Nou kouran, mo kone kisannla tou la mwa. Pa krwar nou pa kone. Me sa la, nou a repran sa apre. Mo ti pe dir bann zenn, pran ti pasians. Pa bizin anrezistre aster la, kifer ou pran risk manipil ou vot. Dan 2 mwa, zot pa pou la, la, sa bann la. E nou, nou ena enn program pli elarzi pou internet, kouma ou kone, nou dir, sak lakaz. Alor, nou rankont avek Rezistans Alternativ, dabor, mo bizin dir, kouma ti bizin ete, nou koz program, le grann lign, parski ena bann zafer ki nou bizin gete, nou get bann grann lign kot nou dakor, apre nou koz kandidatir. E li pa fasil, me avek bonn volonte de tou par, ki li Parti Travayis, ki li MMM, ki li Nouvo Demokrat, ki li Rezistans Alternativ, nou'nn reysi konklir enn akor istorik. Nou'nn dakor pou kandida, bann kandida Rezistans Alternativ, nimero 4, inn deza, se Ashok Subron ki pou kandida, e nimero 8, Madam Babita Thannoo. E nou'nn dir, toulede, e mwa e Paul, Richard osi ti prezan, me nou de nou'nn redir ki nou pou fer le mie posib pou akomod enn trwaziem kandida. E se an tout sinserite ki nou pe dir sa, ki li mwa, ki li Paul. Nou pou seye. Apre, nou'nn koz osi ki pou akseler lor nou program. Zot program, nou deza ena zot program, ki seki nou pou kapav inkli dan nou program, nou pou fer li. Mo anvi redir ki se enn akor istorik, parski trwa parti ki'nn pran nesans lalit pou laklas travayer. Tou le trwa parti. Bann dimoun ki zot lavwa pa ti pe ekoute, zot ti san vwa. Sa bann dimoun la ki e Parti Travayis, e MMM, e Rezistans Alternativ inn lager. Se poukwa zordi li istorik, parski nou pou lor mem platform, pou mem konba, pou amenn enn vre sanzman e enn vre riptir dan seki toultan nou dir. E nou finn akeyir Rezistans Alternativ, pa par bann kalkil matematik, hein. Li kler, sa nou mete, li kler. Me si nou le, seki nou le, se inklir sosiete sivil, lavwa sitwayenn e laklas ouvriyer dan lazestion dezafer di pei sou le prosin gouvernman de nou lalians. Sa ki nou fer. Vre sanzman ki nou le amene pe vini la. Ladelivrans kont lamafia ki finn konfiske nou pei pou enn Lil Moris libere, kot ou pou santi ou lib, ankor enn fwa. Seki fer sa lalians, Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat ek Rezistans Alternativ, nou pou apel li, kouma ou trouve deryer la, Lalians di Sanzman. Se sa nou lalians pou apele. Deziem zafer, mo ti anvi nek koz brievman lor lekonomi. Ou rapel samdi dernie, mo ti pe dir ou panik abor Titanic, MSM, panik abor. Alor, la Pravind Jugnauth pe debat. Tou seki ou kapav panse li pou kapav fer la. Ou pa mem panse li pou kapav fer. E tou seki li pe touse pe vinn sarbon, hein? Tou seki li touse vinn sarbon. La, li pe krwar li kapav, lavey eleksion la, vinn anbet popilasion. Enn deryer lot la, ou pou trouve la. Me kouma mo dir, so Titanic deza lor brizan. Li telman dezespere ki li pa mem aret zafer koz manti la. Li pa arete, li kontigne. La, li pe koz anpil bann zenn, mo ti dir lot zour la, de 18 a 35 an, li fer zot krwar ki zot pou kapav pran loan, pa pey lintere, si zot pou aste enn lakaz, oubien zot pou aste enn terin, oubien zot pou konstrir enn lakaz. E ki sa pou pey lintere la, sipozeman, se gouvernman ki pou pey lintere. E kouma mo dir lot zour la, dimoun pe kontigne dir nou, avek kou lavi, seki inn vini, lafin di mwa nepli le 10, nepli le 30, li vinn le 10. Avek linflasion, depresiasion roupi ki pe kontigne. Toulezour ou pe trouv sa la. Get pri feray. Al gete ki pri feray, nou pou dir dimoun konstrir lakaz, pran loan, konstrir lakaz la. Al get pri terin, ki mem monte. Ki lakaz ou pou konstrir, oubien ou pou aste? Donk, tou dimoun kone li pe anbet bann zenn. Enn deziem gimik ki linn amene, internet gratwit, swadizan pou bann 18 a 25 an. Li pe rod, ofet, li pe rod kopie nou, mal kopie, hein, parski nou, dan nou program, nou dir ki internet pou gratwit pou sak fami. Ou kone, li inportan, mo krwar nou ti koz sa, Fanny, hein, ki bann dimoun mwin 18 an pa bizin internet, zot. Se poukwa nou dir sa. Se mo dir bann zenn, fer atansion, pa prese. Parski zot lintansion, se manipil vot la. Pa prese, atann, dan 2 mwa, ou pou gagn meyer package. Pran pasians. E enn lot zafer li dir, ou bizin riye. Li vinn dir ki, Pravind Jugnauth, hein, li vinn dir ki avan mem enn zanfan ne, alor ki li ankor dan vant so mama, nou pe donn zot sipor finansie. Setadir, Pravind Jugnauth, Paddy Haxhiuk, so MSM. Seki li pa dir ou, sa li bien net, seki ladet e sif manipile sa, hein, pa bann vre sif ki li pe done. Lor bann sif manipile, det inn ogmante par 10.2% dan enn an. 10.2%. San kont, nou pa pe kont osi so bann special purpose vehicle la, hein, kot li kasiet boukou bann det ladan. Pa pran tousala, det la deza 546.3 miliar roupi an zin 2024 la. Ki sa ve dir? Sa ve dir li met enn det de plis de 420 000 roupi lor latet sak zanfan ki pou pran nesans la. E li pe dir ou li pe okip zot. Wi, li pe okip zot. Kouma koumanse, li finn met enn det 420 000 roupi lor zot latet. Ala laverite. Nou tou kone ki lekonomi dan dife. Sa pa konn sa la. Morisien pe trouv zekler pou roul zot lakwizinn. Zekler. Tou dimoun nou koze dir ou sa. Aster lavey eleksion, la pou sey tegn dife. Tou kalite done pou done la. Taler pou tann dir li pou donn pansion bann 18 an la. Pa sirpri. Ou trouv sa taler la, pe vini. La, li pou anons, aster, lavey eleksion ki li pou anons, li pou bes pri lesans ek diesel. Si ou rapel, e mwa e kamarad Paul, e kamarad Richard, avan nou ti pe fer, apre Richard inn vini, nou pe dir lane apre lane, nou pe dir bizin bes pri lesans ek petrol, ek diesel. Li, tou sa letan la, li inn kontign pran sa kas la. Inn kokin lapopilasion fer. Se lavey eleksion, apre ki li bien sous disan lapopilasion pandan 5 an, la lavey eleksion, ki li pou rod bes pri lesans ek petrol. Li krwar li pou kouyonn dimoun ek sa. Parey kouma li pe donn travay lavey eleksion, li pe donn kas. Li pou kone, li pou kone ki apel pep morisien biento la. Mo fer ou rapel ki an desam 2014, kan nou kit gouvernman, Brent crude oil ti 68 dolar. E lesans, kan nou pe kit gouvernman, lesans, 1 lit lesans ti kout 45.95 sou. Azordi, Brent, li enn tipe plis ki 70 dolar. Li ka 71 kiksoz. 1 lit lesans zordi, li 66 roupi 24. Nou ti 45 roupi 95. Savedir enn ogmantasion de 44,1% depi 2014. Me azordi, ek sa pri lesans ki pe bese mondialman la. Me enn pri lesans ti bizin kout pa 66 roupi 20, me omwin minimem 48 roupi. Sa osi, si nou pa pe get bann tax ki zot ena egzazere, ki zot mete lor lesans, pa pe get sa la, nou pe get lor pri Brent crude oil. E parey, diesel ti bizin ankor mwins. Popilasion ti bizin atann ki gouvernman MSM retourn seki zot finn pran ek lapopilasion depi 2014. Bien segn lapopilasion. Aster pe krwar lavey eleksion pou fer enn bes Mickey Mouse, lavey eleksion, pou dir, "Ay la, pe kan kas pake." Lot zafer mo ti anvi dir, se, kan koz enn pake zafer, me nou pa le koz long, me enn zafer nou pou garde pou miting osi. Kouma nou trouve deryer, nou gran miting pou sirkonskripsion nimero 5, 6, 7, li pou a Triolet, dimans le 22, e a 9h30. Mo profite, mo donn zot lalis orater. Apar pou ena mwa, kamarad Paul ek Richard, nou pe petet prezide pou misie depite lonorab Nitin Oudjit. Apre bann lalis orater, pou ena Kaviraj Rookny, Anil Siratan, Jyoti Jeetun, ki la, Mahend Gungapersad, Ram Etwareea, Raj Pyndiah, Vinay Koonjul, Shakeel Mohamed e seriz lor kouronn, lor gato, Rajen Narsinghen. Pou li kapav explike kouma liberte garanti par lakonstitision pe bafwe par sa gouvernman MSM la. Alor, mo lans enn invitasion pou zot tou prezan, pou enn gran miting, ekout nou mesaz, ekout nou bann, seki nou pou dir osi, bann revelasion pou ena dan sa miting la. Mo ti anvi anmemtan profite pou invit bann dimoun, tou nou bann partizan, pou prezan le 18 septam, lor Samadhi, Sir Seewoosagur, parski nou selebre so 124e aniverser so nesans du père de la nation, de SSR. Dimoun ki donn nou lindepandans avek so lekip, ki donn nou bann drwa imin garanti par konstitision e donn nou liberte. Donk, mo espere ki bann dimoun pou reponn a lapel. E dernie zafer mo ti pou dir, apre sa miting Triolet la, kouma mo ti dir deza, mo pe repet li, nou prosin miting, li pou dan nimero 8, kot Pravind Jugnauth, mo ankor krwar li pou kandida, pa kone. Me dan nimero 8 ki nou pou prezan. Mersi. Mo pas laparol aster kamarad Richard. Mersi bann kamarad de lapres, ladiaspora ki pe get nou, bann kamarad internot. Danble, se avek pozitivite ki nou pe demar sa samdi matin la. E finalman, se enn bonn nouvel pou nou dan lopozision, pou lepei, pou lepep an zeneral, ki lalians finn konkli avek Rezistans ek Alternativ. Se enn moman istorik e mwa, mo kapav apel sa, se enn feel good factor ki nou pe santi dan lepei an zeneral. Li pou definitivman enn plezir pou nou travay avek Rezistans ek Alternativ. E seki pou fer ladiferans ant sa kat parti la, se nou ena diferan lekol de panse. Me nou ena enn sel vizion. Enn sel vizion, ankor enn fwa, nou trouve lor internet, bann internot, ki langouman ki zot ena kan nou koz sa lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, Rezistans ek Alternativ, e kot bann zenn pe inspir zot de sa lalians la. Me nou bizin dir osi ki Rezistans ek Alternativ finn montre ki zot ena konfians dan sa de leaders, gran leaders la, Navin Ramgoolam, Dokter Navin Ramgoolam e Paul Bérenger. E seki nou apresie avek Rezistans ek Alternativ, se zot demars, se zot lapros e zot sinserite, kouma Navin fek dir avan mwa. Aster la, nou, ki nou pena okenn dout. Nou pena okenn dout ke le vent du changement est avec nous e nou pe al ver sa mouvans ver laviktwar la. Nou, nou dir ki nou bizin res mobilize e ki nou get lavenir serennman. Aster la, mo ti a kontan koz enn lot size ki mo pe trouve se dernie tan daktialite, nou tann li on and off. Me ena bann dimoun ki pe vann bann rev o nivo lekours, relansman lekours swadizan. Zot pe vann rev avek bann turfis, avek bann Morisien, e zot pe dir ou ki Mauritius Turf Club kapav revini bien, bien vit. Mwa, antan ki enn ansien antrener de sevo, enn ansien propriyeter de kours, mo kapav dir zot ki mo'nn gagn enn rankont avek bann dirizan, bann ansien propriyeter, plizoumwin, bann gran propriyeter, kot zot inn fer mwa par ki li kaziman inposib, inposib pou retourne osi vit ki le gouvernman MSM avek so alie, le PMSD, pe fer zot krwar. Pou fer revinn le Champ de Mars kouma li ete, nou bizin 400 seval, 400 sevo, nou bizin, avek enn bidze de 600 milion de roupi. Mo pa kone kot pou al tir sa, me li realite la, li koumsa. Kot enn seval kout 1.5 milion, nou bizin 600 a 700 milion, san konte bann tax otour de sa, san konte bann fre ki nou ena otour de sa, e se pou sa ki nou dir ki li kaziman inposib seki zot pe rod fer la. E zot pe fer krwar lapopilasion, alor ki nou bizin kone ki se zot ki'nn fane avek Misie Leeshim kan zot inn donn tou bann responsabilite a PTP. Donk, sa se enn batay ki nou bizin kapav konpran, ki lepep morisien bizin kapav konpran, ki le MSM e le PMSD pe amenn nou an bato. E nou bizin konpran osi ki bann kamarad la bizin konpran ki le MTC pe pourswiv le gouvernman pou enn valer de 1.7 miliar. Kan mo dir miliar, ou kone kisannla ki dir sa? Miliar! Kouma le kamarad Soodhun dir, 1.7 miliar, li dir. Hein? Donk, pou nou, antan ki bann spesialis, bann ansien spesialis, bann ansien propriyeter, nou dir avek lexperyans ki li kaziman inposib pou fer sa, bizin reform, enn reformasion total, ke se swa o nivo zokey, palfrenie, tousala, nou bizin ki nou fer sa. E sa kamarad, sa dimoun ki'nn fane, ki'nn ale la, kot ou krwar inn ale sa, dan Madagaskar? Li sove dan Madagaskar, enn kout ti Makao, pa kone mwa. Si nou kapav fer konfians sa gouvernman la, e sa bann blef ki zot pe fer la, sa bann blef ki zot pe fer la, an lespas de kelke mwa, swadizan kapav reouver lekours. Li kaziman inposib, e fode zame ki nou bliye. Enn zafer pli inportan ladan, seki zot inn fer dan Champ de Mars avek sa bann travayer la. Sa santenn de per e de mer de fami ki sa gouvernman la inn fer perdi travay. De 25 a 40 an. Avek okenn konpansasion. Gouvernman pa'nn fer okenn zefor pou zot. Du jour au lendemain, zot trouv zot lor pave. Donk, se pou sa ki le Dokter Navin Ramgoolam inn dir dan so meeting du 1er me, li inn dir ki tre biento zot traka ek zot kalver pou fini. E li inn dir sa, so bann prop mo, e li donn garanti ki le Champ de Mars pou revinn kouma li ti ete avan. Sa kote Champ de Mars, se pa zis le kote betting, se le kote folklorik osi. Ena bann dimoun, zot kontan dan lapremidi al Champ de Mars, al relax, al manz enn sorbe, al fer sa. Se pa zis Champ de Mars betting. Me nou trouve sa, seki inn vini la. sa san de batay la. Donk, nou, an tou le ka, seki nou dir, Dokter Navin Ramgoolam inn donn lagaranti. Hein? Inn donn lagaranti ki Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat e Rezistans ek Alternativ, nou pou amenn sa bann sanzman la. Enn lot zafer ki mo pas vitman lor la, se lor delo 24/7. Nou trouve ki gouvernman touletan zot pe vini, zot pe koz delo 24/7. Me depi delo 24/7 ki nou vini, 24 sek ki nou trouve. 24 sek ki nou trouve, e bann sif enorm ki zot anonse. E dayer, ena enn kestion de Arvind Boolell, le lider de lopozision, le 17 oktob, le 17 zilye, kot li dir ki le minis reponn, le minis de titel, ki ena enn bidze de 5.3 miliar ki CWA pe disburse, e dan sa 5.3 miliar la, ena 3.5 miliar, miliar, bizin dir, non? Ki pou ranplase par bann tiyo. Mem dayer dan Lasanble, li dan Hansard. E kan nou ale, nou kone ki refrin ki nou gagne, dilo napa. Pena dilo atraver Moris, e se enn skandal ki sa gouvernman la, depi 10 an zot la, zot pa'nn reysi, zot pa'nn fouti regle problem dilo. Mo termine par dir, pou dir ki konsta la, li kler. Nou ena enn travay enorm ki pe atann nou kan nou pe pran gouvernman biento. Me selman nou bizin zot konfians. Nou bizin ki nou mars ansam, lame dan lame, pou nou kapav akonplir seki nou pe rod akonplir, setadir tir sa gouvernman dominer la. Seki nou bizin pou sa pei la, bann frer, bann ser, bann zenn ki pe ekout nou, ki pe get nou, nou bizin zot konfians. E mo kone ki kelkepar, zot fini pran, e zot fini fer zot swa. Mo kone osi ki bann dimoun, zot per pou afis zot, parski zot per bann reprezay. Se pou sa ki nou dir, nou priorite de priorite, se nou meeting. Nou meeting le 22 a Triolet, dimans 22, e nou pe invit zot pou vinn pou sa sanzman ki nou pe anvi pou nou pei e lavenir nou bann zanfan. Mersi boukou. Toutswit, mo pas mo kamarad, nou lider du MMM, Paul Bérenger. Wi, mo salie tou bann zournalis prezan, bann Morisienn, bann Morisien, bann internot, atraver bann rezo sosio osi. Mo azout kelke mo, pa pou long. Le term istorik pa egzazere kan nou kalkil sa lakor ki nou'nn arive, nou lalians avek Rezistans e Alternativ. Mo vreman ere. Mo vreman ere ki nou'nn ariv a sa lakor la. Kouma Navin inn donn bann detay ki kapav done a se stad. E mo tenir, enn fwa de plis, mo tenir a salie non selman la sinserite, me le kouraz de Rezistans e Alternativ. E le kouraz de sa zenn madam ki pe al kandida san ezitasion dan sirkonskripsion nimero 8. Mo salie zot sinserite, mo salie zot kouraz. La, apartir de lindi, mardi, merkredi, nou pou zwenn Lalians di Sanzman, nou isi prezan, plis Rezistans e Alternativ, pou nou kontigne finaliz lesoz ki ena pou finalize. Deziem remark, mwa osi, mo invit tou bann militant, militan, bann Morisienn, Morisien, a et prezan, meeting dimans prosin, le 22, a Triolet, dan la sirkonskripsion de Sir Seewoosagur Ramgoolam dan le pase, e enn sirkonskripsion bien, bien sinbolik. Enn meeting pou 5, 6, set, me A triole, e lalis orater ki inn vinn, inn presize, an limem, li kiksoz extraordiner. An limem, li montre ver lavenir. Donk, mo invit zot, dorenavan nou pou apel nou Lalians di Sanzman. E Lalians di Sanzman invit zot dimans prosin a Triolet. Apre sa, nou pou al nimero 8, kouma Navin inn dir, dan linterval, tre probableman, dan linterval, nou va terminn lalis konplet, lalis bann kandida de Lalians di Sanzman pou la sirkonskripsion nimero 8, me miting la, li pa selman 8, 5, 6, 7, la, se sa dimans la, apre, li pou 8, 9, 10. Me li pou dan sirkonskripsion nimero 8. Nou ava gete si pa Pravind Jugnauth, bon, tou li pe koumans prepar terin pou sove. Li koumans prepar terin pou al nimero 7. Bonn sans. Pa tann li laba osi. Si li sove, li fini net. Tou manier, li pou fini. Me si li sove, li oblize kit sirkonskripsion nimero 8, li pou fini konpletman. Donk, nou donn zot randevou dimans prosin, le 22, a Triolet, e answit, prosin miting o nimero 8. Mo join Navin pou dir osi, lor samadhi de Sir Seewoosagur Ramgoolam, sa la, ena la pou enn lane spesial. Se poukwa nou fer sa miting la, Triolet la. Donk, mo invit pa selman lapopilasion zeneral, me bann militant, bann militan ki nou prezan le 18 septam, lor samadhi Sir Seewoosagur Ramgoolam. Mersi. Mersi. Ena kit kestion avek Prezidan, li pou reponn, hein? Sorry, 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 enn ti kou mo'nn bliye. Sorry, mo'nn bliye, nou ti clear sa. Nou teni a salie, a regret lefet ki yer finn ena enn atanta a lavi du prezidan de Comores, hein, le prezidan Azali, finn ena enn atanta. Mo espere ki li or de danze. Bon, nou pa bann fanatik du prezidan Azali, hein, so bilan antidemokratik ase lour. Me nou teni a kondann enn agresion violant kont enn prezidan an fonksion e pou swet li bon retablisman, bonn sante. Sorry, mo ti'nn bliye. Mersi. Kestion? Mo kone lakor ki nou fer avek Rezistans ek Alternativ, kan zot panse pou vinn asiz ansam, koumans zot bann aktivite ansam? Nou pou zwenn la pou, kouma kamarad Paul inn dir, pou finn bann dernie detay. Semenn prosenn, nou pou zwenn, apre nou gete. Me eski pou prezan lor lestrad, Dokter Ramgoolam, eski bann-la pou prezan lor lestrad le 22 avek zot, parski zot fini konklir enn akor ki ou dir istorik? Zot pou prezan, me zot kapav pran laparol osi. Lakor inn fini konklir, kouma ou dir, enn lakor istorik. La, nou pou koze semenn prosenn pou gete, parski nou bizin pa tro galoupe osi. Me li posib. Li posib. Manier ki nou diskite avek zot. Wi. Me nou gete ki manier lasemenn evolie, nou miting de Lalians di Sanzman li pe al delavan. Richard Duval inn koz delo 24/7, eski zot pe travay lor enn program pou ki zot vinn avek sa 24/7 la? Wi, me sertennman, me sa pa le size azordi la, hein, nou koz sa, wi. Richard mansionn li. E sertennman, se enn skandal sa, seki pe arive lor dilo. Depi 10 an, dir nou soz 24/7. Pa tou non, hein? Hein? 10 an, wi. E pa selman a Moris, a Rodrig. Wi. Boukou mizer zot pase Rodrig. Wi. Ah wi, kouma mo ti mansionn lot zour la, nou ti fer bann reynion dan nimero 5. Me bann dimoun la, enn lepok lapriyer pa pe gagn delo. Pa ti ena dan nou lepok sa. Malgre tou, pa ti ena dan nou lepok. Donk, enn kestion, Dokter Ramgoolam. Donk, wi, ena enn aktialite ki pe fer la une resaman, konsernan sa don de 6 millions de dollars de l'Arabie Saoudite. Enn komanter par rapor a sa? Nou pena okenn komanter fer, parski nou pa konn ki'nn arive, ki pa'nn arive. Les nou gete ki arive. Eski ou panse ki bizin ena enn lanket ki inisie? Les nou gete, les nou gete, mo pa tro kone ki ena, pa, bizin kone. Gouvernman ki bizin reponn, pa mwa. Dokter Ramgoolam, aprezan ki lalians inn, lakor preske konkretize avek Rezistans ek Alternativ, semenn dernie, mo ti poz enn kestion e Paul Bérenger ti reponn enn tipe lor sa. Wi. Alan Ganoo so parti, pou trouv enn radio prive, sa semenn la, inn dir ena bann kontak ar Parti Travayis. Mo dir lafwa dernie, absoliman fo. Dayer, mo trouv enn lartik dan L'Express zordi ki rakonte se bann MSM ki fann sa nouvel la. Pou fer krwar zot bann alie, atansion, e, kone, sa zwe la, nou kone, isi, bann dimoun prinsip isi, pena okenn, okenn, okenn kontak. Bann ti parti ki dan le gouvernman, kan dir, ou pe dir laport ferme pou zot la? E, natirelman ki, de tou ti parti mem la. Ou le mansion bann ti parti la, MSM mem, li enn ti parti la. Poz dan nimero 5, oubien, eski ou fini deside dan ki sirkonskripsion ou pou? Ou kone, mo bizin dir ou, la, lot zour la pou Ganesh Chaturthi, mo'nn al e dan nimero 5 e dan nimero 10. Bann nimero 10 anvi mo res dan sirkonskripsion. Mo bizin dir ou tout fransiz. E, me dan nimero 5 osi anvi mo retourn dan nimero 5. Sa osi ena. Ki enn bon sign. Me, les li, gran miting, dan gran miting, mo va anonse ki mo pou fer. Misie Bérenger, ou'nn bien tarde la, hein? Non, wi, wi, bien tarde. Misie Bérenger, sa vites pou al poz enn lot kestion la, kanmem. Mo trakase, pa mo mal tande. Misie Bérenger, mo ti bien kontan retrouv inpe bann dirizan GWF, ou ti ladan dan lezane 70. Ki ou santiman par rapor retrouv tou sa bann, tou karyer, kouma dir, dan lezane 70? Ah ben, fode ena enn rezon ki fer mo pe dir ou ki mo vreman ere ki nou'nn reisi sa, nou'nn fer sa lakor avek Rezistans. Sa enn ta rezon, ikonpri mo lepase, lepase di MMM, zot lexistans mem, Rezistans Alternativ, zot lepase, zot lalit. E si kouma nou vinn dir, dan Travayis mem, pena boukou dimoun ki konn plis listwar di Parti Travayis. Le debi de 1936, bann gran lagrev, 37, 38, 43, et cetera. Me tou, kouma nou vinn dir, listwar ki amenn nou ansam. Donk, d'enn sertenn fason, mo santi mwa mari reviv. A antann Ashok Soubron yer, kan li finn terminn lareinion, li konfirm de tiket 4 ek 8, me li touzour mintenir, li dir pe fer enn forcing pou Koukann Parapen, me se zis, li dir li poz kat sirkonskripsion avek zot. Zot, ki zot panse lor kandidatir Koukann Parapen? Non, toultan nou dir, toultan nou dir, enn dimoun ki nou akeyir. Dayer, e mwa e Paul ti dir sa komansman, hein, ki nou ki pran desizion ki nou panse to be fair to them. Me selman, sitiasion la, li koumsa. Donk, nou va gete, nou fer nou mie. Me sa va, ou enn mesanste. Ou dir, ou servi enn mo ki zot pa servi. Enn forcing. Wi, forcing. Bien, mo, sirtou dan le ka de Rezistans, wi, zot swete. Zot ena rezon swete. Wi. An verite, zot, si nou get, an zeneral, zot merit plis ki trwa, plis ki de, plis ki trwa. Me nou, kot nou ete, nou ena enn Alians di Sanzman ki fini preske finalize an detay. Donk, nou konpran, hein. E zot konpran ki li difisil. Wi. Yer, nou zwenn, nou koze, ki li Namin, ki li mwa mem, ki li Rezistans, zot kone ki li bien, bien difisil pou al gagn enn trwaziem kandidatir pou Rezistans e Alternativ a se stad. Dokter Ramgoolam, ki ou kapav dir lor, mem osi Paul Bérenger, lor, wi, la kandidatir de Babita Thanou, de Dokter Babita Thanou, dan le fief de Pravind Jugnauth? Wi, trouv sa extraordiner, kouma mo kamarad Paul inn dir, ki enn zenn profesionel, mo krwar dan liniversite, ki ena kouraz al dan nimero 8. Donk, mo bizin salie sa kouraz la. Bizin rekonet sa. E nou pou donn enn koudmin spesial dan sa nimero 8 la. Wi. Ki li ena vinn nou koze sa. Wi. Nou pou donn enn koudmin spesial dan sa nimero 8. E mo termine pou dir bann dimoun pa bliye, hein, kamarad Paul inn fer sa lapel la, sa osi, ki nou pou lor samdi le 18 septanm la, li tom, mo krwar, zedi, merkredi, 4h30. 4h30. Ok. Ale, mersi. Mersi.